Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog lub qab tsuas thoom na, lawv sau tias Suav Xav Tha La Na Tham Cau A Nu Voos. Qhov ntawm no yog kuv coj nej mus saib ne yom. Nws yog qhov chaw ua si uas zoo nkauj tshaj plaws na yom, lawv yuav qhib tshiab tshiab tsis ntev no na yom. Yog tias leej twg nyiam thiab nco Moos Cab, lub nroog Moos Cab yom, Xais Xas Pus na, npaj siab na, tsis ntev tom ntej no na. Lawv qhib qhov chaw no zoo nkauj tshaj plaws na. Lawv cog paj, muaj chaw ua si. Qhov no ces tab tom mus tim lub qhov tsua na. Lub qhov tsua puag tim no na, lawv pob tug ntxhw tim no na, coj nej mus saib na. Ne, coj nej mus saib ntxhw thiab. Lawv pob tus neeg zaum ntawm no, sawv ntawm no yam tsis zaum nqe li tso ntaj. Ntawm no yog tus kwj deg, lawv puab dej ntws los no. Zoo nkauj tiag tiag na. Muaj kuv thaib koj. Tas lawv tsis txaug pob tsuas ua thiaj zoo nkauj na yom. Mas video sab, mas tus qhov phaj. Kuv thaij dua na. Tam sim no na, kuv coj peb mus saib cov tub rog no ib tug zuj zus rau ib tug zuj zus na. Cov no puav leej yog cov Nuj Voos cov tub rog na. Cov ntawm no na, cov sawv qhov rooj rau pem na, nyob ntau txhiab xyoo dhau los na. Tsoom phooj ywg npaj siab saib tau na, tsis ntev tom ntej no qhov chaw ntawm no yog qhov chaw uas zoo ua si tshaj plaws na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Ob lub pob tsuas koj hais na yog ob lub tim tiag yog? Ob lub ntseg koj hais lawv thaij lawv nyob tseem ntug dej ob lub tim no thiab, thiab tsis yog lub tim no lub pem thiab. No, ntseg koj hais nab xa nab nyo. Koj hais lub nyob puag tim uas nyob nraum nab xa nraum. Muaj cov tseem qeeb mas piam. Pliag mas nug lawv cov na lawv ua paub. Qhov chaw ntawd kuv tsis tau paub tab sis mas yog tias dej ntsuab mas pem no ntag. Kuv pais ua xauj me ntsis lub qhov tsua coj lawv mus saib lub qhov tsua. Na, leej twg thaij duab tuaj na. Kuv coj nej mus saib qhov tsua na, tam sim no na tab tom pib nkag lub qhov tsua no rau hauv na. Ib tsoom phooj ywg na, kuv coj nej nkag mus saib, ua muaj tus hluas dab tsi ya ntawd yog. Neb ua pom, cia li ya nkag hauv no lawm. Loj tsawv luaj nkaus tus nquab na, ya saum saud los na. Saum no na muaj ib co zib mus daj rhuv saum no na, ntxim qab tshaj plaws na. Ua nrog nrog kua lawm. Xam maj muaj txhij yog qhov no yog. Tsoom phooj ywg na, rub dej saib na. Cov zib daj rhuv pem no ntxim qab pem no na. Ua, ub, cov no yog tias muab laib ntshe noj tiag yog ntshe lawv tsis pub muab yom. No tuaj tsis coob kawg na. Ib tsoom phooj ywg na, no tuaj tsis coob kawg nkaus li na. Kho siab zim xwb na, tej pob roob pob tsuas no na. Leej twg nco lub nroog Moos Cab ces tuaj mus saib na yom, lub qab tsuas no lawv yuav qhib sai sai tsis ntev tom ntej no na. Coj nej mus saib. Qhov chaw no qhov chaw teev hawm na yom, leej twg tuaj txog tom no lawm no ces hlawv xyab thov koob hmoov na yom. Thab Xes Nas A Maj Caub A Nuj Voos. Ub, neeg tuaj sib coob kawg nkaus li na. Muaj qhov chaw tim no thiab, chaw teev hawm tim no na. Lawv tuaj txog no ces lawv thov koob hmoov ntawm no yom, hlawv xyab lawv taw qhov no ces yuav dej cuaj tso no ces leej twg nkag qab tsuas no tawm los no yom, ces nws yuav mus hmo na yom. Ntawm cov qhov qawj qawj no mas nws ib txwm zoo no na. Ib txwm zoo no na yom, nws qawj li no na yom, ces lawv, nws tsis yog tias tib neeg ua cov qhov qawj qawj no mas twb yog muaj cov dej nrog saum no los yom, ces ntau txhiab xyoo dhau los ces nws txauj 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 ces ntev ntev mas poob ib taag xwb tab sis nws tuaj yeem txauj qawj tob loj npaum no na. Ub, tsis nqa teeb tuaj, nqa kawg yom teeb. Ub, fais ntsa pem sub no puas tas na. Tsis nqa teeb tuaj cov phooj ywg na, tseem poob rau pem no tab sis mas kuv coj peb tuaj saib txog qhov no xwb yom. Yog kuv tsis nqa teeb tuaj na yom ces kuv thiaj li tsis kam mus pem, tsis tau coj nej mus saib lwm zaus tso na, yog muaj sij hawm kuv yuav coj nej mus saib nkag qhov ti ti no puag pem na yom. Qhov no ces nkag pliab yuav chaw rau pem mas nws mus khoob loj loj rau pem qhov no na. Kuv rov qab tawm los mus na, peb yuav mus noj su na yom. Tawm kiag los mus lawm, neeg coob tshaj plaws na. Lawv twb ua tsis tau tiav los neeg twb maj kawg nkaus li, yog tuaj ua si xwb na. Tam sim no ces kuv tab tom tawm los mus na yom. Kuv tawm los mus. Kuv tawm los mus na, kuv yuav coj nej mus saib cov Nuj Voos cov tub rog na yom, npaj no yom. Qhov no muaj ib tug na. Tus no cov Nuj Voos tus tub rog zov lub qhov tsua na yom. Ib tug pem no nrog ib tug ntxhw, ntawm no muaj ib tug ntxhw thiab. Ces npaj no ces kuv yuav coj peb mus ncig saib puag nram cov chaw zaum ua si. Nej npaj saib saib tau na. Pab noj mov tso. Ub, hluas nkauj hluas nraug mas sib hlub tshaj plaws li, tuaj txog thiab no. Tej no lawv qhia qhov chaw no zoo nkauj tshaj plaws na. Qhia rau nej tias leej twg nyiam nco txog Npeev Cab yom, thov caw tuaj na. Tuaj peb ua si na, tsis nrag tej no lawv ua ntsa pob xwb na, qhov chaw no xis nyob heev li na. Tam sim no ces yuav laib cov zaub cov mov los no tab tom yuav noj na yom. Tuaj ua si tshaib plab ces tau yuav zaub cov mov noj thiab os. Na, yuav nqaij tuaj noj. Qhov no kuv tsis khoom thaij duab na kuv na, kuv yog no ces kuv kho siab dhau lawm ces kuv tsis khoom thaij duab li. Ces kuv tsuas thaij tso rau nej saib na yom, kom nej pom xwb, kuv ces hnub kuv mam tuaj thaij duab. Zoo nkauj heev na. Cov me noob nej puas paub qhov chaw muaj cov tsev, nws yog cov tsev nqus vov nqeeb na yom? Mus nce kiag no puag saud mus los los yog tias mus txog pem nws puas muaj kev mus mas? Los, es nyob pem pem ntsia tuaj pom lub pob tsuas tim no ua ib khub pem yom? Nws muaj nws thiab pem yom? Mus tso na. Ub, xis nyob tshaj plaws li na. Ib pliag peb coj nej mus ua si puag pem thiab os.